Yog li ntawd neb muag li ntawd es yog li neb muaj lub tshuaj zoo li cas thiab no? Kuv lub tshuaj zoo no na. Neb ua nag hluas dab tsi ho tsis qhia rau koj dab laug wb thiab? Dab laug wb twb tsis pom qab ua dab tsi li os, ua tej niag nplej los nplej twb tsis zoo li thiab ntuj tsis los nag li. Ib ob peb. Neb ua dab tsi lawm xwb na Phaj os? Nyab, peb ces ob xyoos no ces nyob xwb os, ua me ntsis me ntsis lag luam tej thiab. Nyob xwb os, tsis pom qab ua dab tsi thiab ces ua me ntsis me ntsis lag luam tej xwb os. Neb ua lag luam dab tsi neb tsis qhia koj yawg laus wb thiab na? Tsis yog na. Tsis yog na.